Plus que tout art, la musique a soif d'images. Elle donne un rythme au jeu d'ombre, laisse se confier les créatures, raccorde au cycle naturel leur trajectoire confuse et restitue l'âme des choses. Tout devient danse à travers elle. Beethoven, Smetana ou Fauré, perdant l'ouïe, composèrent en silence face à l'écran muet de la vie et son inextinguible dramaturgie. La musique, elle m'accompagne, elle me devance, elle est un peu l'augure, elle prophétise aussi, mais sans mots, par l'émotion, par les architectures sonores qui coïncident avec celles du monde et puis qui sont aussi imaginaires. Quand j'écris un roman, je ne peux pas me passer de musique. Parce qu'il y a un ordre secret dans la musique, il y a des constructions, un mystère, une rêverie, mais que je ne peux imiter, mais qui me porte.